Firwat gëtt d'Mëllech esou deier? Bon, also wann ee wann ee mol ufänkt, wou se gestrach gëtt, d'Mëllech, dat wat mir bis elo ëmmer krouchen, d'Baueren, dat ass laang nik duergaange fir dat ze bezuelen oder jo fir dat ze bezuelen, wat wat et kascht iwwerhaapt Mëllech hierzestellen. Dat heescht, et ass och keen keng Autosfirma, déi en Auto hierstellt an en dann ënnert dem Präis verkeeft, wat e kascht huet fir en ze produzéieren. Dat ass bei de Baueren awer elo déi letzt Jaren ëmmer de Fall gewiescht, well Den d'Mëllech ass vill ze vill, säit de siwwenzeger Joren ass se vill ze bëlleg geweecht. Ze deier, jo, do kann ee vläicht kuerz soen, meng Mamm hat am Cactus matkritt, wéi d'Leit sech dunn opgereegt hunn, wéi, jo, elo kréien d'Bauere rëm den Hals net voll genuch, d'Mëllech ass esou vill ze deier ginn. Da gëtt da gesot, jo, 50 Prozent méi deier, da gëtt natierlech direkt, kréit d'Baueren och nach 50 Prozent méi ausbezuelt, wat da leider Gottes net de Fall ass. An da kréien se och nach, anscheinend gouf am Fernseh gesot, 40 Prozent méi am Agrargesetz, also op d'Gebaier, d'Subventioune sollen 40 Prozent gehéicht ginn, wat se och falsch verstanen hunn. Da kritt een natierlech, da gëtt ee rose wann ee sou eppes héiert. Mee wou kënnt dann iwwerhaapt dat Image? Do kënnt esou tëscht den Zeile kënnt dat Image duerch, wat de Bauer u sech ëmmer hat. Einfach om als Virurteel, d'Bauere kréien es ni genuch, Roby Mehlen. Wou kënnt dat Virurteel hier? Dat kënnt vum Hellige Subsidius. Dat ass, dat ass d'europäesch Agrarpolitik, zënter datt de Mansholt gesot huet, méi grouss Betriber an esou, ass och nach parallel derzou d'Produktivitéit an der Landwirtschaft immens gewuess. An an enger Économie de marché ass et esou, wann d'Angebot méi grouss ass ewéi d'Nofro, an dat war elo iwwer laang Zäit de Fall, da falen d'Präisser. An dat, wat d'Carmen gesot huet, ass richtig, D'Betriber wäre mat deem, wat se fir d'Mëllech kritt hunn, muss ee sech emol virstellen, 30 Cent, komm mer leeë mol 30 Cent heihinner fir ee Liter Mëllech, wann ee weess, wat dat un Investissement kascht, wat dat un Aarbecht kascht, permanent un Opwand, dat ass, domadde ka kee Betrib méi iwwer d'Ronne kommen, dat ass ganz kloer. Dat ass ausgeglach ginn, well se zu Bréissel sinn, et sëtze jo schlau Leit do, déi dat erausfonnt hunn, duerfir sënn d'Subventiounen Primmen agefouert gi, Primmen op dësem an op deem an esou weider an esou fort. Déi lescht Chiffere vum Ministère weisen, datt dat dovunner, wou d'Baueren déi lescht Jahre gelieft hunn, ausschliisslech vun de Subsidien, net vun deem, wat se fir hir Wuere kritt hunn, well dat ass just esou duergaangen, fir d'Fraisen ze bezuelen. An d'Subsidie waren am Fong geholl do, fir hir eege Liewenshaltung ze bestreiden. Dat ass eng ongesond Situatioun. Dofir ass et vill, vill besser, dat, wat sech elo weist, dat heescht, d'Wo huet gekippt, D'Offer ass elo net méi esou grouss wéi d'Demande. D'Demande ass méi grouss wéi dat, wat effektiv produzéiert gëtt. An dat dreift d'Präisser an d'Lut. Dat ass normal. Wa mer dann elo vu Rentabilitéit schwätzen, Carmen Birkel, Dir sot mer virdrun, Dir sidd 4 Meedercher doheem. Dir sidd dat Meedche wat de Bauerebetrib vun den Eltere wëll virunféieren. Dir sot awer an engems, hutt Der am Virgespréich gesot, ech weess, datt dat nit dran ass. Dir kuckt dann awer elo, Iech zesummenzedoen, esou datt Der trotzdem zu Ärem Bauerebetrib kommt. Firwat ass et dann net méi méiglech? Wat, wourunner scheitert et dann, wann se Jonker, et gëtt jo elo gesot, och mam neien Agrargesetz, mer wëllen déi Jonk dozou incitéieren, datt se am Betrib bleiwen, datt se Betrib, de Betrib viruféieren. U wat scheitert et dann um Endeffekt, datt Der sot, ech kéint et net maachen, esouguer wann ech wéilt? De Problem ass, datt wann een ee jonke Bauer de Betrib deem iwwerhëlt, da muss investéiert ginn. Normalerweis ass et esou, datt en warscheinlech d'Eltere virdrun net investéiert hunn. Et muss entweder e Stall gebaut ginn, et musse Maschinne kaf ginn, oder wat och ëmmer. An ee jonke Bauer, dee sech dann verschëlde muss, fir de Betrib ze iwwerhuelen, Dat mécht een net. Wann ech elo misst iwwerleeë fir fir elo mech do an d'Schold ze stierze fir iwwerhaapt duerfen Bauer ze spillen, soen ech elo emol, oder dat dat ass net méiglech. Ech kann jo net fir opstoen all Dag an an schaffe bis owes an ech hu kee Frang verdingt, nëmme well fir fir meng Schold ofzebezuelen. Dat dat ass net méiglech. Mä ass dat dann net an all Betrib esou, och an der an der Privatwirtschaft? Egal wat fir en Handwierk ech elo maachen, do muss ech wéi souwisou vun Ufank u muss ech dran investéieren. Wann d'Präisser stëmmen, da geet et awer. Am Moment ass et awer esou, datt dat Ganzt ass scho een Däiwelskrees. Elo ass d'Mëllech deier, elo sinn d'Kallwer erëm erofgaangen, well de Mëllechpolver, well dat esou deier ginn ass. Dat dat gëtt ee Kreeslaf ouni Enn. An. Et muss ee soen, datt, dat gleeft keen dobaussen, datt eng Aarbechtsplaz an der Landwirtschaft, an der aktiver Landwirtschaft mat déi deiersten Aarbechtsplaz ass, déi et iwwerhaapt an der Wirtschaft gëtt. Dir hutt haut, wann, wann een esou, wéi hatt seet, e Betrib iwwerhëlt, dat heescht, e muss jo, normalerweis si jo méi Kanner um Betrib, do muss en senge Geschwëster scho mol hir Deelen um Land ofkafen. Do hu mer nach e favorabelt. Ierfschaftsgesetz, soss wär et iwwerhaapt net méiglech. An da konnt, kënnt dat derbäi, meeschtens huet de Papp gewaart mat den Investitiounen, bis datt, well et weess ee jo net ëmmer, geet fir deen viru vun de Kanner oder net. Wann dann déi Décisioun geholl ass, ok, da muss investéiert ginn. Dat geet, ech denken nach ëmmer a Frangen, mee do hutt Der direkt 20, 30 Milliounen um Hals, mam ganze Risiko. Stellt Iech emol vir, do passéiert en Accident oder esou, et ass een net méi aarbechtsfäeg, sëtzt een do mat der Schold an et geet näischt méi. Dat ass esou schwierig ginn, datt dofir ass och déi ganz Iwwerleeung, fir méi zesummenzeschaffen esou tëscht de Betriber, eventuell munn eng Tendenz och fir Fusiounen ze maachen esou, einfach fir dee Risiko och méi breet ze maachen. Här Carmen Birkel, dat neit Agrargesetz, hëlleft dat dann elo deene Jonken, déi wëllen hire Betrib vun den Elteren behalen, hëlleft dat hinnen, jo oder nee? Gëtt jo mol op jiddwer Fall gëtt et emol esou e bësselche verkaf. Also, mir sinn eens, ech wëll do just, et ass net vill besser wéi dat, wat virdru war. Dat, dat wat elo duergestallt gëtt, wat d'Wonnesch elo géing passéieren, dat ass iwwerhaapt net wouer. Wou misst dann den Hiewel ugesat ginn? Wou sidd Dir elo als als eng 27 järeg Fra, déi seet, ech giff dat wëlle maachen, mee ech brauch dat doten an dat dote bräicht ech? Wat bräicht Der do? Suen. Geld. Wat brauch ee fir ze Nee, so mer, wou muss dann, well Dir hutt jo virdru gesot, d'Investitioun giff ee jo nach maachen, wann de Revenu herno géing stëmmen. Also stëmmt jo op der Revenussäit eppes net. Muss een zwou Saache rechnen. Fir d'éischt, dat ganzt Kapital, wat investéiert ass, wat do steet, jiddwer normale Mënsch, dee Kapital huet, deen et iergendwou investéiert huet, esouguer den Här Mittal, sënn ech ganz sécher, dee rechent sech e Rendement aus, dee minimum bei 4, 5 Prozent läit. De Bauer, deen däerf dat scho guer net, well dat ass jo eppes, dat ass jo schrecklech, wann een dann e Rendement vun sengem eegene Kapital gären hätt. Mee wann Der deen emol virwech huelt, da bleift fir d'Aarbecht scho guer näischt méi. An da kënnt déi sozial Situatioun derbäi, datt eng eng 40 Stonne-Woch ass jo guer net dran, datt et minimum eng 60 bis 70 Stonne-Woch ass, da mat deene rise Paperassen, déi haut sinn, wou d'Leit och nach decouragéiert ginn. Also do misst, wat de Revenu ubelaangt, wesentlech méi erauskommen, wéi dat an deene leschte Jaren de Fall. Ech hunn déi grouss Hoffnung, datt et an der nächster Zäit elo, well et wierklech am Gaang ass, dat Ganzt sech e bëssen ze dréien, datt et do wesentlech besser gëtt.